Guy de Maupassant, Fou. Publié pour la première fois le 23 août 1882 dans Gil Blas. Suis-je fou ou seulement jaloux? Je n'en sais rien, mais j'ai souffert horriblement. J'ai accompli un acte de folie furieuse, c'est vrai, mais la jalousie haletante, mais l'amour exalté, trahi, condamné, mais la douleur abominable que j'endure. Tout cela ne suffit-il pas pour nous faire commettre des crimes et des folies sans être vraiment criminels par le cœur ou par le cerveau? Oh, j'ai souffert. Souffert. Souffert d'une façon continue, aiguë, épouvantable. J'ai aimé cette femme d'un élan frénétique. Et cependant, est-ce vrai? L'ai-je aimée? Non. Non, non! Elle m'a possédé à mes corps, envahi, lié. Je suis sa chose, son jouet. J'appartiens à son sourire, à sa bouche, à son regard, aux lignes de son corps, à la forme de son visage. Je halète sous la domination de son apparence extérieure. Mais elle, la femme de tout cela, l'être de ce corps, je la hais, je la méprise, je l'exècre, je l'ai toujours haïe, méprisée, exécrée, car elle est perfide, bestiale, immonde, impure. Elle est la femme de perdition, l'animal sensuel et faux, chez qui l'âme n'est point, chez qui la pensée ne circule jamais comme un air libre et vivifiant. Elle est la bête humaine. Moins que cela, elle n'est qu'un flanc, une merveille de chair douce et ronde qu'habite l'infamie. Les premiers temps de notre liaison furent étranges et délicieux. Entre ses bras toujours ouverts, je m'épuisais dans une rage d'inassouvissables désirs. Ses yeux, comme s'ils m'eussent donné soif, me faisaient ouvrir la bouche. Ils étaient gris à midi, teintés de vert à la tombée du jour, et bleus au soleil levant. Je ne suis pas fou, je jure qu'ils avaient ces trois couleurs. Aux heures d'amour, ils étaient bleus, comme meurtris, avec des pupilles énormes et nerveuses. Ses lèvres, remuées d'un tremblement, laissaient jaillir parfois la pointe rose et mouillée de sa langue qui palpitait comme celle d'un reptile, et ses paupières lourdes se relevaient lentement, découvrant ce regard ardent et anéanti qui m'affolait. En l'étreignant dans mes bras, je regardais son œil et je frémissais, secoué tout autant par le besoin de tuer cette bête que par la nécessité de la posséder sans cesse. Quand elle marchait à travers ma chambre, le bruit de chacun de ses pas faisait une commotion dans mon cœur, et quand elle commençait à se dévêtir, laissait tomber sa robe, et sortant infâme et radieuse du linge qui s'écrasait autour d'elle, je sentais tout le long de mes membres, le long des bras, le long des jambes, dans ma poitrine essoufflée, une défaillance infinie et lâche. Un jour, je m'aperçus qu'elle était lasse de moi. Je le vis dans son œil, au réveil. Penché sur elle, j'attendais chaque matin ce premier regard. Je l'attendais, plein de rage, de haine, de mépris pour cette brute endormie dont j'étais l'esclave. Mais quand le bleu pâle de sa prunelle, ce bleu liquide comme de l'eau, se découvrait, encore languissant, encore fatigué, encore malade des récentes caresses, c'était comme une flamme rapide qui me brûlait, exaspérant mes ardeurs. Ce jour-là, quand s'ouvrit sa paupière, j'aperçus un regard indifférent et morne qui ne désirait plus rien. Oh, je le vis, je le sus, je le sentis, je le compris tout de suite. C'était fini. Fini, pour toujours. Et j'en eus la preuve à chaque heure, à chaque seconde. Quand je l'appelais des bras et des lèvres, elle se retournait ennuyée, murmurant « Laissez-moi donc » ou bien « Vous êtes odieux » ou bien « Ne serais-je jamais tranquille » Alors je fus jaloux, mais jaloux comme un chien, et rusé, défiant, dissimulé. Je savais bien qu'elle recommencerait bientôt, qu'un autre viendrait pour rallumer ses sens. Je fus jaloux avec frénésie. Mais je ne suis pas fou. Non, certes non. J'attendis.
Oh, j'épiais. Elle ne m'aurait pas trompé, mais elle restait froide, endormie. Elle disait parfois « Les hommes me dégoûtent ». Et c'était vrai. Alors je fus jaloux d'elle-même, jaloux de son indifférence, jaloux de la solitude de ses nuits, jaloux de ses gestes, de sa pensée que je sentais toujours infâme, jaloux de tout ce que je devinais. Et quand elle avait parfois, à son lever, ce regard mou qui suivait jadis nos nuits ardentes, comme si quelque concupiscence avait hanté son âme et remué ses désirs, il me venait des suffocations de colère, des tremblements d'indignation, des démangeaisons de l'étrangler, de l'abattre sous mon genou et de lui faire avouer, en lui serrant la gorge, tous les secrets honteux de son cœur. Suis-je fou? Non. Voilà qu'un soir je la sentis heureuse. Je sentis qu'une passion nouvelle vibrait en elle. J'en étais sûr, indubitablement sûr. Elle palpitait comme après mes étreintes. Son œil flambait, ses mains étaient chaudes, toute sa personne vibrante dégageait cette vapeur d'amour d'où mon affolement était venu. Je feignis de ne rien comprendre, mais mon attention l'enveloppait comme un filet. Je ne découvrais rien pourtant. J'attendis une semaine, un mois, une saison. Elle s'épanouissait dans l'éclosion d'une incompréhensible ardeur. Elle s'apaisait dans le bonheur d'une insaisissable caresse. Et tout à coup, je devinais. Je ne suis pas fou, je le jure, je ne suis pas fou. Comment dire cela? Comment me faire comprendre? Comment exprimer cette abominable et incompréhensible chose? Voici de quelle manière je fus averti. Un soir, je vous l'ai dit, un soir, comme elle rentrait d'une longue promenade à cheval, elle tomba, les pommettes rouges, la poitrine battante, les jambes cassées, les yeux meurtris, sur une chaise basse en face de moi. Je l'avais vue comme cela. Elle aimait. Je ne pouvais m'y tromper. Alors, perdant la tête pour ne plus la contempler, je me tournai vers la fenêtre, et j'aperçus un valet emmenant par la bride vers l'écurie son grand cheval qui se cabrait. Elle aussi suivait de l'œil l'animal ardent et bondissant. Puis, quand il eut disparu, elle s'endormit tout à coup. Je songeais toute la nuit, et il me sembla pénétrer des mystères que je n'avais jamais soupçonnés. Qui sondera jamais les perversions de la sensualité des femmes? Qui comprendra leur invraisemblable caprice et l'assouvissement étrange des plus étranges fantaisies? Chaque matin, dès l'aurore, elle partait au galop par les plaines et les bois, et chaque fois, elle rentrait alanguie, comme après des frénésies d'amour. J'avais compris. J'étais jaloux maintenant du cheval nerveux et galopant, jaloux du vent qui caressait son visage quand elle allait d'une course folle, jaloux des feuilles qui baisaient, en passant, ses oreilles, des gouttes de soleil qui lui tombaient sur le front à travers les branches, jaloux de la selle qui la portait et qu'elle étreignait de sa cuisse. Je résolus de me venger. Je fus doux et plein d'attention pour elle. Je lui tendais la main quand elle allait sauter à terre après ses courses effrénées. L'animal furieux ruait vers moi. Elle le flattait sur son cou recourbé, l'embrassait sur ses naseaux frémissants sans essuyer ensuite ses lèvres. Et le parfum de son corps en sueur, comme après la tiédeur du lit, se mêlait sous ma narine à l'odeur âcre et fauve de la bête. J'attendis mon jour et mon heure. Elle passait chaque matin par le même sentier, dans un petit bois de bouleaux qui s'enfonçait vers la forêt. Je sortis avant l'aurore, avec une corde dans la main et mes pistolets cachés sur ma poitrine, comme si j'allais me battre en duel. Je courus vers le chemin qu'elle aimait, je tendis la corde entre deux arbres, puis je me cachai dans les herbes. J'avais l'oreille contre le sol, j'entendis son galop lointain, puis je l'aperçus, là-bas, sous les feuilles, comme au bout d'une voûte, arrivant à fond de train. Ah, je ne m'étais pas trompé, c'était cela. Elle semblait transportée d'allégresse, le sang aux joues, de la folie dans le regard, et le mouvement précipité de la course faisait vibrer ses nerfs d'une jouissance solitaire et furieuse. L'animal heurta mon piège des deux jambes de devant et roula, les os cassés. Elle, je la reçus dans les bras. Je suis fort à porter un bœuf. Puis quand je l'eus déposé à terre, je m'approchai de lui, qui nous regardait. Alors, pendant qu'il essayait de me mordre encore, je lui mis un pistolet dans l'oreille et je le tuai.
comme un homme. Mais je tombais moi-même, la figure coupée par 2 coups de cravache, et comme elle se ruait de nouveau sur moi, je lui tirai mon autre balle dans le ventre. Dites-moi, suis-je fou ?